O le a tatou maeaea ia e tasi i le faatalofa ua uma ona faatalofa atu ai ia o tatou Sui Taitai ua mavae atu. Ae o lenei taimi o le a fana sao loa le malama ae vili tonu le ifi a Maina i le mataupu ua feagai ma le kamupani a le a Tina ma Tamaitai i lenei taeao. O le manatu autu, e tau ia i taua e tusa ma ata galuega. E tau ia i taua e tusa ma ata galuega. We are rewarded according to our performance. We are rewarded according to our performance. Tusi Faitau o le Roma, mataupu e 2, alo fuaiupu 1 e oo i le 8. Ia a maua sou avanoa ona faitau ai lea, o lo o manino le faamatalaina o le autu o lenei aso i le tusi atoa lena. A o le matua o le Roma, mataupu e 2, fuaiupu e 7. Roma, mataupu e 2, fuaiupu e 7. Ua faitauina e faapea, e tuuina atu foi le ola faavavau i e tumau pea i galuega lelei, ua latou saili ai le viiga ma le mamalu ma le lē iuvale. E tuuina atu foi le ola faavavau i e tumau pea i galuega lelei, ua latou saili ai le viiga ma le mamalu ma le lē iuvale. Ma o le a faamatala atiliina e vaega e fa ua vaevaeina i ai. Vaega muamua, soia le faamasino atu i isi. Soia le faamasino atu i isi. Ua le o toe po se lilo i tulaga o lo o i ai si o tatou atunuu pele, Samoa ma ana faigamalo i lenei vaitau, aemaise o tala feaveai i luga o le ea ma auala faaneionapo. I le tele o faalavelave tutupu ua maumau ai soifua ma ola. O faamasinoga ua le masino ma leai ni taunuuga lelei ma le mautu. Ua tuufesili lo tatou atunuu i fafo e fia i tafa e fia o le lalolagi. Ua fefaamasinosinoai ma tautuua'i solo tagata. A o le fesili mai le Agaga o le Atua e faalautele ai le vaega muamua o le mau a Tina ma Tamaitai i lenei taeao e faapea, a o le i faamasino atu i se tasi tagata, o le a se mea e ao ina o tatou faia? O le a se mea e ao ina o tatou faia a o le i faamasino atu i se tasi tagata? Molimau atu Tina ma Tamaitai i le Mataio e 7, fuaiupu e 2 e oo i le 5, ma le Luka e 6, fuaiupu e 37. Faitau mai faamolemole. Aua o le faamasinoga tou te faamasinoina atu ai, e faamasinoina ai outou. O le fua foi tou te fuaina atu ai, e toe fuaina mai ai ia te outou. Se a le mea e te vaai ai i se fasilaau i le mata o lou uso, ae e te le iloa e oe le utupoto i lou lavamata? Pe faapefea foi ona e fai atu i lou uso, Tuu maia, se i ou eu ese le fasilaau i lou mata, faauta foi o i lou lavamata le utupoto? O oe na le tagata faafia amiotonu, ia e muai tiai le utupoto i lou lavamata, ona e iloa lelei ai lea e eueseina atu le fasilaau i le mata o lou uso. Aua tou te faamasino atu, ona le faamasinoina mai ai lea o outou. Aua tou te faasala, ona le faasalaina mai ai lea o outou. Ia outou faamagaloina atu, e faamagaloina mai ai outou. Vaega e 2, galue lava le tagata ia i lona faamaoni. Galue lava le tagata ia i lona faamaoni. Aisea e tatau ai ona e galue ma le faamaoni? Ioe, e tofu le tagata ma lana tali. A o le tali a lou nei faatauvaa, e tatau ona e galue i lou faamaoni e gata mai ai, aua o le finagalo lena o le Atua mo oe. Afai e te fia manuia, fai ma le faamaoni lau galuega. Galue ma le faamaoni ina ia fai oe ma faataitaiga lelei i nisi tagata ma ola ai. Galue ma le faamaoni, manu o maua lou avanoa ma lou malosi, aua a oo mai lou vaivai, ona e malolo lava lea e faavavau. Faalautele atili atu la matou mau i le pese 177, fuaiupu 1, 2 ma le 4 ma lona tali fuaiupu 6. Se i fofoga ane le tatou pese faamolemole. Si taumafai ia lia Iesu, soia le faafilemu, galue ia, ia fiafia ai, faauta ua talata mai, le malologa i luga, e leai ni mea fita. Lau ia tupu tele tala lau le malu e lelei naua o lou matai le i luga galue ia ia fiafia ai faauta ua talata mai le malologa i luga e leai ni mea fita. Lata mai le poe le galue ai ia faamalosi taumafai ia toatele ia ola galue ia ia fiafia ai faauta ua talata mai le malologa i luga e leai ni mea fita. Faafetai. Vaega lona tolu, ia amanaia le alofa mai o le Atua. Ia amanaia le alofa mai o le Atua. E le tau faailoaina ia i tatou o tagata lotu ma tagata ua iloa ma malamalama i le Tusi Paia, mafuaaga e tele ma anoanoai o lo o taua i le Tusi Paia e ao ai ina ua tatou amanaia le alofa mai o le Atua. Amanaia aisea? Amanaia aisea? Amanaia aua o le Atua o le alofa lava Ia. Amanaia aua o Ia na uluai alofa mai. Amanaia aua o Lona alofa mai na Ia faia ai le faaolataga mo oe ma au. Amanaia aua o Lona alofa mai ua taua ai i tatou o Lana fanau. Amanaia aua o Lona alofa e le faapito. Ia ma isi lava anoanoai o le alofa o le Atua ia i tatou e ao ai ina ua tatou amanaia. Molimau atu tinā ma tamaitai i le Mataio e 5 fuaiupe 43, 44 ma le 45, Luka e 6 fuaiupe 36, ma le muamua lea Ioane mataupu e 4 fuaiupe e 8. Faitau mai faamolemole. Ua outou faalogo na fai mai, ia e alofa atu i le lua te tuaoi, a ia inoino i le ua ita mai ia te oe. A ou te fai atu au ia te outou, ia outou alolofa atu i e ua ita mai ia te outou, ia outou tatalo foi mo ina ia faia outou ma atalii o lo tatou Tama o i le lagi, o le na te faaoo i e ua amioleaga atoa ma e ua amiolelei. Ua ia faatoto ifo foi le ua i e ua amiotonu, atoa ma e ua amioletonu. O lenei, ia mutimutivale lo outou alofa, pei ona alofa mutimutivale aua o le Atua o le alofa lava ia. Faalautele atili atu i le pese 378. Faamolemole se i fofoga ane le tatou pese. O le alofa mai o le Atua mo'i, o tatou e ola ai maolioli foi. Ia tatou faafetai ma faamanuia ai, i le alofa mai le pogai e ola ai. Ia tatou faafetai, ia tatou faafetai ma faamanuia ai, i le alofa, alofa mai, i le alofa, alofa mai le pogai e ola ai. Le puapuaga o lona atalii, le maliutiga o lo tatou Alii. Ia tatou faafetai ma faamanuia ai, o le alofa mai o i tatou e ola ai. Ia tatou faafetai, ia tatou faafetai ma faamanuia ai, o le alofa, alofa mai o i tatou e ola ai. O le alofa, alofa mai o i tatou e ola ai. Na maliu Iesu ua iloa tino ai, le alofa tele mai o lo tatou Tama. Ia tatou faafetai ma faamanuia ai, i le alofa mai le pogai e ola ai. Ia tatou faafetai, ia tatou faafetai ma faamanuia ai, i le alofa, alofa mai le pogai e ola ai. I le alofa, alofa mai le pogai e ola. Faafetai. O le vaega e 4, e aumai e le Atua le taui o galuega a le tagata. E aumai e le Atua le taui o galuega uma a le tagata. E lua ituaiga taui e tauia ai e le Atua le tagata ma ana galuega o fai i lenei ola e le tumau o lo o tatou ola ai. Muamua, e tauia mai e le Atua au galuega lelei uma i ni manuia e te le i mafaufauina. E tauia mai e le Atua au galuega lelei uma i ni manuia e te le i mafaufauina. Lona lua, e tauia mai foi au galuega po o ni gaoioiga le lelei i ni mea le lelei lua te faafeagai. E tauia mai foi au galuega po o ni gaoioiga le lelei i ni mea le lelei lua te faafeagai. O aso laiti e masani ona faalogo i faaupuga nei, o le tagata pai e, e ola fiaai, ola faalolo, ola manaonao. E le sau faatagata se manuia. I se isi faaupuga, e le sau le manuia e sue mai oe. A le afu le muaulu, e leai se mea maua. Lona uiga, a e le toaga lava oe ma e tigaina e te galue, e te le maua le sini po o le manuia o lo o e taumafai i ai. Upu masani, o a tatou galuega e mulimuli mai ia i tatou. E sola foi le tagata leaga ae tuliloaina lava i mala ma puapuaga. O le mea lea, le fanau pele, faamalolosi ma finau mo lou lumanai manuia. Afai o e i ai i aoaoga, ia e faamalosi ma e faamaoni e te saili ma suesue i mataupu o lo o aoaoina ai oe, aua o lou lumanai o lo o i ou lava lima. Your future is in your hands. E le tatou te le mafuta pea ma matua ma uso po o ni tuagane e mafai ona e sulu i ai mo se fesoasoani. E le mafuta pea foi ma matua i lenei ola e faavavau, i lenei olaga e oo i le faavavau. E i ai le taimi e le toe i ai ni tou matua pe a oo mai le taimi ua tuua ai e matua lenei olaga ma lenei lalolagi. E te faamoemoe lava oe ma lou lumanai i au galuega. O le mea lena e taua ai ona e toaga i le aoga ina ia maua sau galuega e tausi ai lou lumanai. Aua afai sou aiga ma sau fanau, o lou tiute lena o le tausi o lau fanau ma fai lau aiga. O le olaga foi lenei, e o faatasi lava lelei ma leaga. E i ai le taimi ua e latalata i le Alii, ua e latalata foi i manuia, ae faafuasei ona oso faalava le tiapolo e taumafai e toso mai oe i lalo. O le mea lena e ao ai ina e soifua, e ola ma e manatunatu agai i luma, aua tatou te le tumau pea ma o tatou aiga. Ia, o le a faalautele atu le matou mau, faaiu atu i le pese 175. Faamolemole se i fofoga ane le tatou pese. Amen. Faafetai. Ia manuia tele lau Susuga i le Taitai, manuia ni uso a Malo o tatou mafuta i lenei taeao, aemaise foi i latou ua mafai ona mafuta mai i luga o upega tafailagi. Manuia le tatou Ekalesia. Soifua ona o Iesu. Amene.